Oras shalom madihita sa luhut na. Hata ni debata di bagasan sa darion, imanatar surat di Efesus bidusada ayat 10. Sonom ma didok disi. Dipatiur mamata ni rohamuna, asa diboto hamu rumang ni arta sihirimon, siyan pajuon nai, ro disurung ni hasangapon, sitianon ni akka nabadiay. Ido sahatna. Namartangiang do si Paulus ang giat huria Efesus dada holan maboto buti hata ni debata. Alay lobisiani asa ditadda jala dipeop Tuhan Yesus di bagasan nguluna. Dadaholan secara teori diatusi Tuhan, alay mangulu di bagasan Tuhan. Hirim rohani si Paulus dipatiur mamatani rohani halak na Porsea. Asa diboto hamu rumang ni arta si hirimon, siyan pajuon nai, ro disurung ni hasangapon, sitianon ni akka nabadiay. Songon halak na Porsea hita, ang giat manoktong mga luluy Tuhan Yesus na mangukap mata ni roha laho manadadalan si dalanan. Ikon manoktong marlapatad dui asa marsitutu di bagasat Tuhan. Talului Tuhan na laho patiurhon mata ni rohatta, marhitei tutu lam taatu si akka hasitongan ni hata ni debata. Ay takasdo diboto si Paulus, parrohaon ni huria Efesus na si patangalian mohop manang suam-suam kuku na martuhan. Si bata tungi maringgas na mga luluy Tuhan. Alay hola jupang si pikiran macohot mga luluy Tuhan. Holan dang hobar tu pikiran na pitor madeli. Hatop terpengaruh tu akka parsiajaran na sohobar tu hasitongan ni debata. Ido alana ubahen disosohon si Paulus asa dipatiur Tuhan mata ni rohani na Porsea. Marhitei tiur maroha laho madalani akka sidalanan. Mangulahon ulaw di huria manang di balian. Boy mambedahon na roa dohot na sitong. Dadaholan si maulolong na tiur marnida. Alay mata roha pe tiurdo laho mamilangi akka namasa na dibolus. Alani itarjodo hita majamoton mata ni rohatta asa marhasonangak kita rapon Tuhan Yesus. Godang pasu-pasu di para debata tu hita. Nuaing pe taharinggas summa mga luluy Tuhan. Ima Tuhan sipatiur mata ni roha asa sahat tu hita akka pasu-pasui. Amen.
Puji-pujian dohot hamuliateon hupasahat tuho. Ale Tuhan mula ningolu nami. Allah hilala toktong dilehon hoho sa ningolu nami. Dinapeak pamatakon di pudomakku naborngin. Hupasahat mangolu ng todikku, tutangammu na badiay. Tongon di buha-buha ijukon, dinalaho bicar matanyari. Moloro parukilon gonggo mimatodikku. Asapos rohaku naong ditangammu dongoluku. Moloro biar ni roha. Dia puammu maahu dideng-didengommu. Asatung menak pikirakku. Asatung boy ahu mangula ulauku. Dao aka muruk ni roha na manggohi pikirakku. Alani hehe maahu nuaeng. Asa huula sa luhut ulauku. Ima akka parsuruan naung pinasahatmu di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhanku. Amin.